Tulai WhatsApp vel le chapa pasei. Politics thungan hi, election thungan hi. Ipi um kit ta? Ta, tha khat um kit ta. Kasei. Pau le chun Tapkong houlim bol tin lunggel ho sei khom u te ti chu lai chi lou du ma. Ngai pian la tou tang dinmun a chu ti kisei da. Hoilai pi bol de tin. Paulin Lalin ko hile chun politics toh kisei hung hi dia na. Chipi chu Paipe toh. Tuta politics langa panpi tum neo le chun hung pha di na mo. Ngai pi hon, vui sai khuhna, kikhuhna, kikhut doh ngei ta a, amin, atot kong houlim in kihou te ti le pi. Akoi langa pon chom nei ang lou pi chu, min kihou te ti le, ei chu ipi a phamo a lou pi chu. Kihoupi thei chu me. Ahile, chi chu bol pop leu hen, aban hung um kit le, chi chu i jo diu nau. Ei pi aban nam jong le, aban hi ai gel du chu le. Ai pi jong le, agel nom masa pi ni aman tu khom te ti le. Ai cha chu ti kida thei da. Yo choi le, fence kihol, fence ho na diu pa chu kihut na diu hian. Yo dinga chu pan tum na diu um lou, min i musit na diu um behseh a ka la lou pi chu kei chu. Ama politics mi ata chu i dal bol kit u le. Mi u si tu kingailu kilungset tai le sau chu al tham lou ta chu le. I moi kipel bep na tham. Ta chu i le sau dungjuia chu mi u si tu kingailu na thei dia chu um ngai. Ka gel gel le. Ai ngut ni. Pata bol de. Amun ding jo chu sei tau te hoilai gon va pha ham. Matalam len a haosapu in khu Tapkong ta be hi a. Lai khu pha jeng lou ma. La on te kau ta ta. Pha ngial di he lai chu na. Atot kong kisu lai cha chu bol di jing chu la dang a hoi a kihol chu. Ai pian le atip chu manin tip hu jeng le na. Amun amol chu yo di khat na chu ko lu ta chu. Alam len haosapan jong le chun sei pian le chun na. Ka ni sa on de tan. Ni sa jong. Ka ti le. I gung o. Ale. Na mai jong chu khun e pa sei. As, te ba pa thang pu in phat tong. Thang pu seng pu. Gat e pu. Khulang Delhi langa Tapkong houlim na in bol. Na na bol ho chu kan vet van na. Khulanga chun ni vei chan na. Tu chunga thum vei chan na in ko toh kilhon na chu. Khulanga na kihou na pau chu kio tabang. Ahe thei lou tamtah min tin le na. Achi a chu. Tunin khua hi. Kio jong. Ei pau nge na kisei a, iti na het thei lou. Het thei lou kiti le. Ni khat hi chu English pau a ja ja hung jao jui phat le na. Okay. Chu tabang, nu nao chapang. Ahe thei lou tam jui in tin le chi a chu. Tuni khua hi doi ta kan do diu na. Ka do dungjui va. Phata in sei ta kan sei ding. Palun. Kolbun keng. Kolbu le cha be chu bai meu le ta. Cha pha na um chu kolbu chu, kolbu chu kan masa diu ham. La hi ham palun na kolbu. Chi chu chu ha chi. Ele, Palut pu, ipi ti le, min hoi min pha kisa ding hi jat um a, no hi Paipe kisa, Paipe team kisa na hiu va. Chi kio hin jang pia ka gel khat hi, tulai, ei noiya ti le khangthah ho, Paipe, i pu pa ne pu pai het lou na. Ahile i pu pa na chi pi che le Paipe pu a koima kantha kikhuna luppi um lou e. Chia chu i pu pan Paipe in pi le a che che na chu a ku va hin. Chia chu tuna Paipe ka kisa nau hi. Paipe pu hi kiti chu a jutna ding mun lhung nai lou, tina hi na. Chia chu a pu. Chia chu Kuki tiang hi lam jot jing lai ve. Mi nungdel i nalai ve, na. I jot nau i lhung nai pu ve. Ti madam a chu Paipe ka kisa ve. Toh ban nei hi ve, ti na dan chu na. Toh ban nei, na. Vai kun. Vai lhung nai lou. Vai lhung nai lou. Okay. A jutna ding lhung nai lou, na. Lam na chi lai. Ti le gil ta ni kisa nai bou chu la na. Ahile Haolal kin thu khat na dong kit ding e ong. Tua hi, i neo pat na hi in sei le politics, politics hi ti na. Ahile, Ei loi tabang hetna neilou, simlou ti tau ti na, ipi jou kisei dam. Kithipsa jan la ahelou ki na. Politics, politics iti uva le kiang chu khat ni dong le. A politics chu asei lha jong kihe chom lou na. Le. Che chu mi jouse hi politics hi dan na hi ki um. Ahivang a chu khat ni dong le chun kipum hi nai sai lou chu na. Chia chu hichu hi alangpia kei tabang ya nam khat nin het thim, het khen thei lou na na, het thim thei lou na. Ani pai politics hi ipi ham ti pai tham khat ni seipeh thei diu ham? Politics hi ipi ham. Eiho, lekha sim atam jo nung, BA, MA hi political science a isim u na. Ahivang a midang hon ajih dan u khu iha sim uva. Atah tah ipi ham hi kigel thuh lou chu na. Ineo lai a early to bed, early to rise na sim kha am Palu? Na sim kha. Ipi seina hi na hil thau am? Ama hi, ama khu poetry a mo sim an sim. Mo bai ana na bai hat chu na. Ahivang a chu, chia jong khu het di um ahi chu na. Jingkah ima tho a, nilhah ima lup a, jingkah ima tho le, akidam thei in. Adam thei khat chu ahausa hi jeng chu na. Hausatna la adam theina hi aman lu pen chu na. Chule kiching e kiti chu na. Hitabang a chu politics kiti jong hi ipi ham ahilchetna jat jat jiu jong le. Kivaihomna, na, gamsunga kivaihomna, kivaipoh dan. Chule, apipen a chu, chanvo kichuna hi chu. Tua, Palum in kanpo akan bang hi, jou phat le khun hung kihop diu chu na. Ipi ti le kei katam chan pen dem tia, hung kichu thim diu konga khu, Palum deh deh hin akhot dim dim an ham mai thei kati na. Tabang a chu agamkai a chengkhom mi ho hin khantou machalna ichanvo ho chu kichuna hi chu. Politics kiti chu chanvo kichuna hi a. Chuna dinga chu gamkai khat a um ho chu pankhom ngai hi chu. Kihoutoh ngai na. Chule ichan thei ding dol chu ipi pi um am ti chu het ngai hi chu. Ipankhom uva, igachu thei diu, ichan thei diu. Ahilou ahile, gamsung kivaihomna, ichan ding lom ho, na. Chu chu, ahesa isol lou uva ahile, ahelou beh khat isol uva ahile chun, ichanvo ho chu min akilah thei thil hi chu, na. Hia chu chanvo kichuna kiti chu politics a thupi pen hi a. Hapana pen ding ti nai chu na. Kithuto ding, igamsung khantou machalna ding, loilhah thei chan loilhah ding, igamsung sem thei chan a sem ding, lekha sim thei, ahilou ahile themjilna in jong tampi koi ding, adamlou kijenna ding jong ahoi penpen igamsung a umsah ding, na. Tui neh jong kitup tah a, nute hon lui kho a tui khai khai ngailou a, tui tun phung a tui kai ding, na. Ahilou ahile, lampi ho jong hi kisuse sel a. Gari neilou ho jong, cycle a lhai jong le, nomtah a lhai theina ding lampi kisem kigot ding na. Chutabang, chanvo igamsung a ding, imipi a ding a phachom, kichuna chu. Ahilou le kihopna. Na. Kolbu kikang kihom tabang bang hi chu. Na. Chule eiho a dinga politics, chi khantou machalna bana thupi chu hile. Thinglhang mi hina uva hi India danpi kisem a chu igam u hi midang dang hon jou khat le lahpi inte ta. Dan le mol a hi, igam u hi amaho phalna lou a lahpi theilou ding, cho theilou ding tia kikoi ho um ahi chu na. Hiche chu tuni nikho a hi thalheng a isol hovin ahetchen lou jeh uva hi, ahepha lou jong um, ahe phul phul, ahetchen lou jong um. Nang le kei jong chun ihetchen lou khat chu kidinpi ngam lou chu na. Anga ihetchen sel, imuchen sel chu chapa, ipan inil jong le, ipun inil jong le, kipang ngam hi chu na. Chevang kahe mong mong e, kiti ngam hi chu. Chutabang ahechen ho chu thalheng a isol phat u le, igam u huhbitna dinga dan le mol umsa ho chu hung chah di chu na. Chuchu tulai a eiho chanvo kichuna chu igam u huhbitna chu athupi pen khat ahi a na. Anina thupi chu ahile, ikivaihomnau jong hi thinglhanga pat a thalheng isol ho hi. Amaho kiloikhomna kiti Hill Area Committee kiti khat um hi chu. Amaho phalna louva thinglhang gam thu hi phaitol miten asei theilou ding kitia India danpi noiya umsa hi chu na. Achejong chu khatvei cha jong apodoh khalou chu tuni chan geiya thalheng a isol ho hin na. Adeh a Kukite thalheng ho hin. Tunai cha chu Ukhrul a MLA Pu Alfred Arthur in ahin pohdoh ahile, thinglhang mite jouse kipah chu na. Kilunglen dom e kiti. Ahile, eiho thalheng ho, kum hijat jat 1972 a pat a thalheng ijat vei isol u hitam na. Khatvei cha pohdoh khalou jeh uva chu, koiman jong eiho chanvo ding chu eihon ikidon theilou uva, eiho thalheng hon adinpi theilou uva ahile, midang ho chun, ipi bola nachanvo nakidon lou ham, hitang, kibol tang, ahung tilou diu chu na. Chi dinmun ahitah phat a chu, phatecha igel uva, thalheng isol ho hi lunggel puma isol u ngai vang hita chu. Chuchu politics chu, jua kisei banga chu chanvo kichuna hin tin. Ale hapu, election kon le hin sum ahin hom jiuvin, hichu hi abangin apha hi e tiuvin. Ahilou income neilou hoa ding, meithai chaga hoa ding apha lheh nan. Hiche apha hi asei ham nin seipeh tang uva. Sum hop hi ong. Hijeh a, Palut pu ni doh a kasei banga chu, politics kiti chu, chanvo kichuna hi a na. Chanvo huhtupna le chanvo kichuna hi a. Ahile, tua election kona chu, pin, ithalheng ding uva ilhen diu chu, itobang mi, eiho chanvo ho hechena, na. Ahiloule, tua ichanvo umsa sanga, ichanvo sembe thei ding. Ahiloule, bulhing keiya, igamsung uva hin polut thei ding. Ti chu, athusei alasah uva kona ingai uva, igel uva, ivet uva, ilhen u ngai hi a na. Hiche mipin lunggel puma, ahilou ahile, gamsung phatchomna dinga lunggel neitah a alhen ding, lheplhahna sum hung kihom ji chu. Na, vote ipi sum kapeh ding tia. Ahile sum hin hom ho hi atamjon veleu chun, election atetna uva adinpi pau hi mipi lunglai tongkha ding, ahilou ahile mipi phatchomna ding, mipin atosot ding kigingcha lou hon ahop jiu chu atamjo ahi. Na, mi genthei chagat chu advantage ti chu, ipi ti da ha. Lhep baina aman uva na. Chance lahna. Chance lahna aman uva. Sum le pai themkhat ipeh le, vote ipeh le, kikaidoh le, ei thu thu ita ta tiu chu na. Chapang lhep ma kilhep nai chu. Hiche chu hilou di dol chu na, adih ta chu. Ahile, asum hop chu aphat aphat lou neidoh hi a. Akhatna chu aphalou hi chu. Ajeh chu, mipin gamsung khantouna ding gel puma vote alha ding chu alhep lhah kigot u chu na. Anina sum hom ho hin atamjo hi amaho sum hi ji lou chu. Mipi chanvo ding ana neh gu ho, ana kikhol uva election kon le ana hop jiu hi ana. Hia chu genthei chaga hon jong nehmuna, nikhat sunga nehmuna ahi ti pau chu. Hiche ni chun 500 kimu hih hen lang 1000 kimu hih hen le kithi deh lou chu. Na. Ahivanga chu ilunggel uva gamsunga dinga phachom hin bol, hin podoh thei intin, hin polut thei inte ti ho chu. 500 sanga chu ilunggel uva idei tah u chu ilhen uva ahile. Gamsung ahung khantou phat le chun, in chen lou chen ho jouse, mi jouse a dinga hung khangtou di chu. Aneo pen a lampi mei mei hung nop bai jong le. Na, Lamka nisia gama si jou galhia jou ding ho dinga jong chu. Lamka chen gangtah a baitah a che thei chu. Tahsa dinga jong pha, phat jong a save, na. Ihem tia sum chu velal tenten imu a jong le. Sum hung kihom mai le kati. MLA tet kigo sum hompa sum ahipoi, mipi sum ding na khol tupsa ahi tin kilah uvin lang. Ahivangin vote chu na lunggel uva gamsunga dia phachom pen nati pau chu petau. Chonset nom lou chu chia. Ahi chu mipi sum disa. Amon, ana neh gu chu ana hop uve bou kiti na. Ahuti lou ahile sum khu jaja hoi akilah diu. Ni bon vai chu na. Ha? Mipi a ding chu. Mipi a ding chu abona ana kikhol tu ma. Alhinga jong hop lou lai u chu tamjo neh mang thotho nalai uve kati. Hia chu hiche sum lah mana chu ilunggel a ideipa vote lou di ti nom lou chu. Chule hiche sum lah mana chu ama ka vote lou ahile ka lol kha ding ahi ti ho chu igel lou diu chu. Kikhelna dinga chu mipi sum chu mipi sum ihisah diu. Na. MLA ham MDC ham kahepoi. Lamkai a hung kigong ho sum chu amaho sum hi chu. Hinge, Lutpu chu keima sum mong mong cheng 5 kapeh a. Lutpu chu nei bolpeh o kati le. Asum chu kilah ahile. Keima sum mong mong nalah ahi jeh a chu. Kapu sum kalah in, ahilou le kapa sum kalah in. Che eibolpeh natin, che kabol lou ahile kathemmo ding ahi nati thei chu na. Ahivang election kona sum hung kihom ho hi. Mipi sum hi bou. Election nikho a, ahilou le election kona, 1000, 2000 kilah jeh a, apha ding hena sa a, sum pipi vote ho chu. Lampi hoilou jouse, tui neh hahsat ho jouse, nangho mitmo ahi tia nahet u ngai chu. Nanghon hiche nikho a na vote u nakijoh jeh uva lampi jouse, lampi suse kahi. Hiche sum kalah jeh a, kadei ahilou ahile, apha kahet, ka vote lou ahile, lampi suse kei kahin, tui neh hahsat sah kei kahi tia, mo ikipeh u ngai chu. Hiong thil khat nan dong ni. MLA hon development scheme fund ati uva na. Tampi an kai dong hi. Ale government in sum asem ham. Ahilou le. Government hi ahao mong mong ham. Hiche kahet. Government in na. Scheme ajat jat abol hi. Abol di mong abol hi chu. Ajeh chu, eiho sum hi bol chu. Kapi ke. Mei khat bom khat cho jong le. Aman eihon ipeh lou uva khu kai ja ram khat jao hi chu na. Hiche kai la ho jouse, uva khu, amaho tile, i government uvin. Atoh ding lom chu, mipi dinga lampi ho beh, phatechan asem ding. Ahilou ahile, tui neh ho beh. Bailam tah a neh thei dinga sem diu. Na. Ahilou le, damlou hahsa, ana asa kijenna ding hospital, doctor ti ho. Bulhing kei a koi diu. Ahilou ahile. Hospital, district khat a chu hospital lentah khat um ahile. District mipi ngaichat dungjuia chu ambulance ho jong ninglhing sera koi diu chu. Ahithei le bon primary health center khat khat a hi ambulance khat khat a koi diu. Ana sa primary health center a kijen thei lou um ahile. District hospital a puhsuh di chu na. Hia chu tua development scheme achom chom ho, khosung tui neh dinga JJM asem ho hihen lang ahilou ahile. IAY, masanga IAY ni kiti tua PMAY kiti ho. Anei lou hon. In akisahna diu scheme kiti ho. Chu jouse hi mipi a pat a kai adon uva, hiche sum a pat a chu ahin peh u bou chu. Oh, achu eiho dinga umsa. Eiho dinga umsa chu na. Hichu hin tin asum chu kilheh to theina dinga, value kilheh to theina dinga chu printing chu government in abol hina chu. Ahivanga, asum hung konna chu. Eiho maman ipeh u hi bou chu. Amasa soh kei ijui lou tin ahi chu ne. Amasa soh kei, eihon ipeh ho. Eiho phatchom dinga, thil kisemna ding, lampi kisemna ding, tuineh kisemna ding ho chu. Athalheng ho, avetup ding ho. Bong lou hon thong ngen ahiu le. Chia chu mipi hi lhasam ai tai kimu um jeng chu. Hia chu, chu chu khel u ngai chu. Palom sum na kilah ta hi to, election kon le. Na kilah jong le, adih chu ngot to. Lah chu, an hop va le vang chu lah ding ahi vanga. I lungdei pa mipi sum, mipi sum an hop tho tho hi na. Na dei dei chu kilah in lang ahi vanga, na vote ding chu, gamsung sem ding ho chu vote pe ta. Na kui kui ang ti lou a na. Eiman, i ginchat pen pen chu pe ding ti na hi chu. A koi koi ti lou a. Gamsunga dinga pha pen pen. Gamsunga kivaihomna hin sem tup thei in tin. Mipi chanvo ding hi phatah in lhingkei in hin polut thei inte ti pen pen chu vote. Sum an hop mana vote na pe lou ding. Ne thema. Sum chu kilah ding chu me yo le. Sum chu kilah ta. Ko lou pi. Ahivanga sum na la, na sum la na chu, na lunggel toh kitoh lou jong le na vote ai le. Lampi hoi, lampi suse nang nahi ding chu. Pap um lou ding tina chu sum kila jong le. Pap um macham lou ding. Kichi ta chu. Kichi ta chu. Ngai thei chana chu la lou chu pha chu. La lou thei chana chu pha, ahivanga chu mipi sum tho tho chu la palut. La jong la kho lou. Kila tang. La jong la kho lou. La lou le vang si ne chu. 50,000, ka vote hi 50,000 man he na ti jong le. Kho lou. Ele he poi khat. Thinglhang gam ho hi atamjo i vet le. Lampi pho the thu. Ta hi sili adu a. I umna jong na sot ta. Hiche MLA mopo na mong mong ham na. Ahilou le veng sung kah chu, haosapu lamkaina ham ahilou, youth club ho lamkaina chu veng sung kah beh chu akisim thei u ham. Ahilou le haosapu mo, koi mopona hi ding ham. Hiche pen pa hi koi mo, amopopi pen chu koi hi ding ham. Lampi kiti ho hi. MLA pa mopo. Iti ahile chun dihchat lou chu dihtah chu. Government mopohna hi ana. Government in asem ding dol hi a. Ahia, asem ding banga, asemna dinga, avelha ding. Chule, lai sem apoimo e ta, mipi thalhenga, government koma lhut dinga, ilhen u chu, mipi thalheng chu hi chu. Na, lai apoimo e, lai lampi ka gamsunga, kei thalhenga insol gamsunga, na, lai lampi ase, sisi mangai ati ding chu mipi thalheng chu. Ajeh chu mipi aphat seh a kakiche a, assembly a kakitom thei lou chu la na. Government kivaihomna inpi chu assembly hi a. Chea chu mi jouse aphat seh a iche thei lou jeh uva chu thalheng ilhen u chu. Kum 5 den den a ding a. Chea chu igamsung uva lampi sem ding apoimo um ahile. Government koma inpi sunga galhut ding chu MLA hi chu na. Chule agalhut keu hilou a. Apoimo chu tohgona in sodoh ding, sum le pai government in ahin sanction sah ding. Atong ding lom hon, phatea toh namtea, avelha dinga toh, mipi thalhenga ilhen u chu na. Chea chu, haosa upa, khosunga toh thei tampi adang um a chu. Chuchu lampi sem kiti ho chu, eiho kiha bol ngai lou. Ahivanga mipi le khosung haosa le khosung kivaihomna, mopohna len pen chu thalheng kilhen ahi. Hiche tabang boipi thei ding, ahi ding dol a, na, thu galhut thei ding, ahi ding dol a tohgon hin sem a, government koma na hin tohsah ding. Chule, avelha ding, atong ding lom department hon, phatea tohna vam. Na, tia velha jing kei dinga isol u chu MLA ho chu. Chutabang lhenna dinga chu khosung mipi le haosa vaipo ho mopohna lentah um. Ngailutna nei. Lampi hon ikisem diu hilou. Ambulance hon ikichoh diu hilou. Angaichai tia galhut ding, chule government in sanction ahin bolna dinga, panla dinga chu thalheng isol u chu la na. Chipa lhen them vang chu mipi mopohna chu. Mipi mopoh hi mong mong chu. Ngailutna nei mi kitah tina hi chu. Ne bu lampi vang chu nangman na kisem thei na. Ama khosung veng sung le kho khat le kho khat kikah ho chu tax i pe u chu la, kai i don u chu la. Ani le, Pu Lal, kei jong thil seinuam ka nei tin. Kei hi Mizoram a piang le seilian ka ni a. Oh. Ka tet te atangin tui jong hi, a hmun, Mizoram hmun jong hi tlang sang tak tak chunga cheng kan ni. Mahsela tui hi tun thleng hian kan la lei lo a. Liang hnar takin kan la hmang thei ni. Mahsela ti lo a, Manipur a ka rawn chhuk a, tui hi. Tui kan lei zawng zawng hi, buhfai kan ei tur lei nan hmang ta ila, kum 3 chuang daih a ni ta ang. Hei hi engtia han buaipui a, hemi tui harsatna hi engtia han tih reh chi nge ning tih hi keiin kan zawt duh che a ni. Kei jong ka lungdong e na. Oh. Delhi a ka um lai a chu tui hi AAP government hon masanga chu fee themkhat khat na kipe, lha khat le 100, 120 ti ho na kipe ji chu. Jingkah seh nilhah seh a hung kai na. Ahile tua AAP government ho hin tui hi free a pe u ta chu. Delhi pumpi khu. Ahile Lamka lang hung lhun le Sintex khat a 200, 300 a kicho na. Sintex khat chu la ni ni thum khel kimang lou ahi kati in ko khat in. Hichu hisap le lha khat a chu ni ni beh, thum thum beh kicho chu. Hichu. Na. Tui fee chu 900 lang kipe tina ta chu. Ahile, ipi jeh a hiti ham iti le, i gam u hi tui hahsa jong hi nai sai lou. Delhi a chu min, Yamuna tui anet a nen gatoh kha ding jong kida um leu chu. Avel avel a asuhtheng a filter abol uva. Chuchu free a hop u hi nalai chu. Eiho chu Churachandpur a Khuga dam na che kha diu chu na. Ka che kha. Che kha chu. Khuga dam a tui val le lo da dimset a um a. Tui bong la, tui hapta sia kicho ngai na. Hiche hi ipi jeh ham tile, jo ai sei ban bang uva chu. Thalheng i sol ho hin. Alunggel u hi. Ipi ti da, khanglui jep ti da. Amaho jong oimo pou tin ajeh chu ahetna chan uva, na, gamsung semna dinga pan ala tho u ahin. Ahia chu tulai a khantou dungjuia chu water supply kiti ho bang chu tui neh sem ti ho bang chu. Churachandpur town le kimvel sese dinga hi project lentah khat i sem uva, Churachandpur MLA i nei sese u khatvei toukhom uva, project sem a, state government hin 100 la cheng 10 apohdoh ding pou ahile, center a sum kivat lou chu. Na, center a sum kivat lou ahi jeh a chu, state government 100 lut ding la cheng 10 podoh vinge, ti chan chu anopsah pou uva ahile, na. Dam a tui khu i chop tou uva, Matalam len a haosapa leitol laitah khu, tanki lenpi sem uva. Town le kimvel jouse, ning jeh a tui pe thei u chu. Chu sum tampi lut jong hilou chu. Alunggel a tohgon a, i thalheng ho lhohbu a chu, lunggel a chu um ngai hi chu, na. Tua water supply ti le, pipe themkhat acho uva, khosung khat a gathah lut u le, chuchu water supply pe dan a kigel u na. Ahilou le pump, Jal Jeevan Mission noiya pump khat ham ni ham apeh u le, chuchu tui neh pe a kigel u chu. Tulai a chu, leiset a chu, pipe a hung jong chu, om om jong ngailou a don thei le dinga min, mi gam a ata chu kisem hita chu na. Jamuna tui khu bang nen bon min, in hung lhun lhun a pipe a pat a i don jong le khoh lou dinga supply thei ta ahile. Eiho, Matadam tui khu atheng sa tabang hi chu. Vel khat tou phaten kifilter hen lang le don thei jeng de kiti na pa pi ke. Ami thinglhang langa pat hung lut jing hi dan a. Achu a population jong hi atam hilou chu. Na. Delhi a chu population chu crore 1 le lakh 20 val hita chu. Amin chu ho jouse jong chu free a tui neh pe thei ahile. Eiho, Churachandpur a cheng sese lakh ijat hi diu. Lakh 4 jong kikhel lou mai thei nalai chu. A lakh 4 chu in khat a mi nga nga cheng e kiti le in sona tui pi chu hahsa lou hi le chu. Hia chu i lunggel uva um lou jeh a chu, i thalheng ho lunggel a um lou jeh a chu kibol lou thu hi a, a sum jong vat jong hi lou na. Tua chu scheme neo cha cha a, water supply jong chu a khu khu a bol a, scheme neo cha cha a hop a, themkhat khat neh ding na. Themkhat khat jong ahi te he, tu lang lang a ana toh na dim lou le lou a neh uve tai. Hiti ho po thanom chu thalheng a i sol sol uva le chun i gam u chu ipi ti khantou ding ham na. Chia chu Mizoram a chu thalheng min a lhen them a. Church in jong active role a la a. Mi dih, mi pha. Chule kivaihom dan hethem. Na, thalheng a lhen u le. Mol chunga na chen vang uva chu Aizawl chu kei jong ka che kha a. In mun ho chu Palum nang che kha tam. A noi langa lampi a pat a chu an sah tou vai le, a song li na chu a chung langa lampi toh level khat ti ho vel na. Khobang mol chunga jong min tui neh ning jal a bol thei a. Manipur a Churachandpur ti ho vel a tui cho thu kiti chu, khatvei ka sei hi nama, a mipi khangdoh leu hen, thalheng a i sol ho hi, a vun lip thei ngen chu, papi ke. La heu, thu khat na dong kit jing e o. Tua hi Saikot a hi nang MLA ti ti kigu nge ti chu ka hi, ka ja ana. Ahile tu hin, nang na kiti pui, koi kiti pui. A ding u si mipi na kilheng doh ho na. Na tong ding a kilheng doh ho hi. A hung kai u ta le na. Ahile, ti kimuto thei ta lou chu. Imo phai langa um na. I oi langa ki um ka ti. Ahile, hi chu kimuto thei ning lai ni ho jon le. Ei lang office um lou mi phai lang office um ti le na. Ei loi da chu iti a kimuto ri ta. Ahile, hichi ama toh kija amet na ding a, a ka la palai ding ti ham, ti da ham, na. Ahilou le assistant MLA ti do. Na. Ahile vice ti do, vice MLA ti do na. Kha chu lhen kit thei ham, na. A chu ti lou a le chun, mipi le MLA pa je ka ai gap um ta na. Hichi a chu a je ka ke pe ho jong chun, a du dan na tong pu ka ti nom chu. Na. Di chun sei chu. Chia chu nangin hichi ka hi ipi ti ni hilchet thei diu ham. Chia chu hilchet di imacha um lou, khel di chu Palut pu. MLA kiti chu mipi thalheng hi a na. Tua, tu chan gei a MLA lhendoh jouse u hi. Thanlon a pat a i lhendoh jong le phai a kisel cha kheu. Hengleu a pat a i lhendoh jong le phai a cheng cha kheu. Na. Mipi nunao chapang ahilou ahile. Meithai chagan, hahsatna tah khat galhut nge ti jong le. Jingkah matah, neilou sasa bahara kihol thua, phai a gadal lut ngai na. Ale, phai a che kha be jong tamlou nalai u na. I galap kit lou le, hi kimuto thei kit lou na. Genthei tah. Kiseng hi chu. A quarter hol jong le rickshaw hon, a lam sao sao po, a sum tampi la piu jong um kit nalai chu, um dan chu. A kika kipe le ho jong na, a du dang i buipi nom kit lou ti tang o. Na. Chu chu a sung na lut jou ya, a sung na lut na ding a jong gatekeeper ho toh, na kinil khop set kit nalai ding. Chia chu wind of change. Kikhelna huili gamsunga nunsah taute kiti chun. Chi chu khel ding number one a kikoi chu. MLA chu a gamsunga cheng hen. Na, a constituency sunga cheng hen lang. A constituency mipi toh, jingkah nilhah in tua i kihoulim bang uva hi. Tapkong a, na, kolbu kikan khom thei hen lang. Gamsung hahsatna, ahilou ahile. Boina ho. Iti panla le hon phapen dem ti chu. Mipi toh, asei khom a, chi chu inpi a polut di chu. Akilhen lou hi chu. Leng le lal dinga, kimupi thei lou dinga kilheng hilou chu. Na. Chia chu wind of change hon, kisei chu, MLA chu agamsunga cheng hen lang. Alhang alhang a jong hin committee sem u hitin. Khosung committee ho jouse chu lhang committee a jao hen lang na. Mi khat mi ni. Chea chun lhang sunga khantou machalna ding tohgon ham, ahilou ahile boina hahsatna ham seikhom ni ding le. Lhang sung committee chairman secretary chun MLA pa joh chu kou hen kati chu. Na, kou hen lang lhang sunga kihouna chun ama jong ex officio member hi sa hitin, pang teitei hen lang, pang teitei ding. Achea lhailen dinga chu government in thao jong free a liter 1250 pe u chu. Ache ho po khu kijoh kit nalai u chu. Lhase rom dan chu. Normal a office niseh a kai khat jong chun lhakhat a hi thao, gari thao hi liter 200 jong aman chai lou chu. Na. Aya mipi thalheng ding hi phat uva chu free a liter 1250 ape u chu. Driver jong ape u. Gari chohna ding jong ape u. Chea chu wind of change ho chun lolhinna in nei uva ahile, akinei ahile. Lhang a, lhang sunga, lhang ijat ham inei uvin na, Saikot constituency sunga. Alhang alhang a committee sem ho chun, akou ni le MLA pa chu, lai chu kache ding. Aboina hahsatna, lhang sunga dinga khantou machalna hen lang ipi jongle aseikhom diu. Hichu tohgon a asuhlhapna ding ahilou ahile tohdohna dinga chu. Tohgon a ipi ti hetlut a. Sum le pai government in sanction bolsa a. Avetlha jong chu phatea atong ding dol department hon. Bulhing kei a tohna vam ti chu na. Avelha chu. Chi lhang committee ho jong chun kithopi uva pha kasa chu. Na, thalheng pan office langa hin vetup in tin atoh muna chu. Aniseh a thalheng pa chun hung dinpi jou lou ding a. Aya, lhang mi ho dinga chu. Jingvai a kon u jong le vet u le na kitong chu hoi nam, hoi hi nam. Na. Phatea vetlha ding. Mipi phatchomna dinga thil kisem ho, alhou ding, apha ding, ahoi dinga semsah ngai chu. Tahi sun ni banga, ani kiti banga khu. Avesui ding hon mi asol son kit u le na. Hiche a chu bui a chu. Hilou ham. Hiche jong chu aboina khat hi a, aboina pipen vang chu. Christian ihi lounau chu kitahna toh, ngailutna anai toh diu. Hichu hung hi phat le gamsung khangtou ding. Jingkah seh a devotion che a, inatohna kitah lou beh a um kiti chu Pathen hou toh kitoh a kagel lou chu na papi ke. As, palum. Ol ham dom nom tamo bei kiu ta. Ni chai bu ta ba hon ta sun na. Lal. Jong ka sei nom khat um kit chu. Kei hin na. Kum seh hin election um de ka ti chu. Ipi dia. Ajeh chu election kum hi le. Candidate hon meithai chaga agenthei ahahsa ina. Phat tah a vet diu chu. An vet u. Election kichai le la. Ani ngai ngai u, ani kit u na. Hichu hoi ka gel le. Kei hin kum seh hin election um le. Candidate hon mi ngailu ding un te ka ti chu. Ahi chu. Hitia chu amasa candidate ho chu ana um vana. Tu chunga hi nang hi ka vet le sopi. Na bol lou ka sa chu. Ole. Candidate ki hi a i hung kai teng le chaga genthei ding ti hi. Ai pam. Chaga genthei ding ahi. Saipi te a kilometer khat na gel ham ka ti ana. Nang hi na kikum behseh lou ka sa chu chaga genthei ka lai. Kum seh a election bol vang chu. Aman tam jep in tin na. Sum ha leo jep in tin. Government in sum asen chu, eiho sum hi thotho chu papi ke. Tia chu kum seh a election i bol uva le, eiho sum mama chu khantou machalna lang hilou a, election a chu i ha sen val di jeh uva chu kum nga den a kikoi hi ana. Ti chu. Aya, kum seh le um le na tina jeh pen chu ahile. Hiti chu. Ijeh a, Palut pu thudoh ka donbutna ka sei banga chu. Tuchan a thalheng ho hin mipi hi alhep u chu. Election kon le lhep lungdam ding, Kum 5 sung in nop tah a kineh ding ti hi achepi u ahi na. Kei hin candidate kahung hi a pat a hi, nikhat nia jong chu kho khat ho chun kalampi u hi election masanga neisempi u ahile 100% vote kapeh ding nahi uve ti uva na. Ken kasei chu, kivaihomna sempha utin gam hubit u hitin, kivaihomna isemphat u ahile government in atoh ding dol lampi ho chu ahin sem ding ahin na. Kei MLA kahina kasem ding ahipon. Government in asem ding dol, asem ding chu semsah in tin neisol uvin na. Nangho thalheng a chu government in atoh ding dol, atoh lou velha dinga chu kadin phat le lampi chu isem diu ahin. Ipi bola nathalheng uva neisolna diuva chu nangho kachoh diu ham na. Ken igam u hutup utin, kivaihomna sempha u tetea, kangailut jeh a, kaji kacha kavahna, kachangsal, katohban, kahin dalhah a gamsunga mipi toh kihoukhom u hitin na. Kikhelna huilhi gamsung uva nunsah tau tetea kahung kalson ahin. Lampi sem ding kei kahipoi. Candidate dang ho jong ahipoi. Lampi sem ding chu government ahin. Government in asem ding dol, asemna um tia velha ding, velha thei. Na. Chule abol ding dol, bolsah thei, thalheng lheng taute kati, kati chu. Tia chu, meithai chaga election kona kakithopi helhul kiti ho chu drama ahi bou chu, sumang lila tiu khu nahet nam. Mipi lhep chavaina dinga thil kibol hi a. Hiche ho chu itahsan talou diu chu tukum a pat a, kum kit election a pat a. Government in meithai chaga ding jong ministry anei, department anei, na. Hiche ho chu nabol ding bol lou jeh a meithai chaga ho genthei chu. Ipi bola abol ding bol lou ho, government in abol ding abol lou phat le ithalheng ho thipbeh bu a tou ham. Ipi bola igam u huhbitna ding dan umsa ho na pasei. Min akihetmosah phat le ipi bola mom mom bang u ham na. Ichanvou u umsa min nasa man koi phat ahile. Ijou a palum kolbukan banga chu putal tula kipeh ngai hi chu na, mipi thalheng chu. Mo assembly sunga imu pou. Thusei ngam umlou. Chutabang thalheng chu gamsung in isol sol u ahile. Ei tia jong igenthei thei jeng diu. Chule election kona meithai chaga genthei ho, lungset beh kisa ho khu. Ana tahsan hih tang papi ke. Alungset den hilou chu, akichai, akichai jeng na. Ole sa ma ti kit lou. Tia chu chu tabang chu tahsan lou chu. Bol thu. Drama, na, mi lhepna dinga. Mithai kihom ho chu mo ne ne lou di chu. Tia chu government in abol ding lom bol, abol ding lom bolsah thei thalheng, lhen pha dot ta. Pu, tua MDC aumin, ADC aumin, HAC kiti jong aumin, chu hi akisihna ipi ham? MLA hi aum le pha jeng lou ra ham? Chu chong palum. AC, AC hi ya chu, ala C a kichai ngen chang ya chu na confuse ham. Yo a kasei na. India danpi in thinglhang mi ho, thinglhang gam kivaihomna diu atumin nakoi e kati chu na. Chulai a chu jao hi chu. HAC kiti chu Hill Area Committee tina hi ana. Thinglhang gam a pat a thalheng kisol ho na. Manipur Assembly a thinglhang gam a pat a thalheng kisol ho sese chu committee atum a um ding ahi ti chu India danpi in na. Committee atum a um diu. Hiche ho chun thinglhang gam a dinga tohgon kigong jouse jong avetlhah diu. Na. Sum le pai lutna dinga tohgon kisem ho jouse jong avetlhah diu. Dan le mol kisem ding ho jouse, thinglhang gam tongkha ding ho jouse jong, hiche HAC chun, na, Hill Area Committee chun phatecha avetlhah diu. Alunghai louna um ahile akhel thei u. Na. Apha jo che a, amahon apha dinga ahet uva chu akhel thei u. Hiche chu, Hill Area Committee in akhel chu, state a Cabinet kiti, Council of Ministers na, hon jong apom ngai ahi kiti chu, danpi a chu. Na, iham tia apom lou uva ahile, State Council of Ministers ho ngaidan toh Hill Area Committee deidan pa chu ani nia Governor koma kipelut ding. Governor in Centre toh kihouto a, state jao talou chong che a chu Governor koma lut phat le chun state a government jao talou ding. Ahivang le Centre toh kihouto a, aman pha ti banga, na, vaihom ding ahi kiti chu. Na, hichu Hill Area Committee, HAC kiti chu, danpi noiya thinglhang gam a, midang hon tha neilou a, thinglhang gam a pat a kisol thalheng ho maman tha nei thei dinga kisem chu ahi a na. Ahile hiche noiya chu, thinglhang gam kivaihomna dinga chu, ADC kiti chu, Autonomous District Council kiti chu na. 1971 a Parliament a pass ana bol u chu na. Hiche ipi jeh a hiche dan chu ana sem u ham iti le, thinglhang mi ho hi, Manipur thinglhang gam a hin atamjo thinglhang mi acheng uvin. Hiche ho loi hi, nam lhasam jep ahiuvin. Khantou machalna langa, achenkhompi ho phajou jep lou ahiuvin na. Amaho hi atum jep a kivaihom lou uva ahile, achanvou u na, min, abulhing in chansah ponte ti jeh a chu hiche dan chu ana kisem hi chu na. A district a chu autonomous tah a, autonomous ti chu state government in akhut ahin ha gol thei lou ding tina hi chu na. A district a chu Autonomous District Council um ding. Chea chu kilamkai diu na. Chea chu agamsung khantou machalnau kivettup diu tia ana kigong hi chu. Ahile, Article 371C noiya Hill Area Committee um ding kiti pa chu, a power and function a chu ADC tua Autonomous District Council a member ho chu MDC kiti chu. Member of District Council. Na. Chuchu a HAC, ADC, ADC member ho chu MDC. Na, na heta chu na. Thinglhang mi ho, eiho gamsunga ikivaihomna diu a, atum a danpi a kikoisa hi chu. India danpi noiya. Na. Ahile, chuchu Hill Area Committee power and function a chu, hiche MDC ho election pa hi, ADC election kiti ji chu na. Iti phat a bol ding ham, na. Ahilou ahile, amaho toh le tham ding hi ipi ham kiti ho jong hi Hill Area Committee thaneina noiya kikoi hi chu. Ahivanga thinglhang mi hon, tuni chana thalheng isol ho hin, hiche Hill Area Committee thaneina chu ahet lou jeh uva hi, jah lou a um hi chu. Tia chu khatvei a pau neo in interview a in kou a chu kasei chu. JCB hoitah inei uva, ahe ji helou ngen, JCB koma isol u chu na. Tia chu kimo tun jing, lampi kisem mong mong talou na, leitol kilai mong mong talou. Tua chun het chen dom tam. Hill Area Committee. Sei ta. Hill Area Committee. Ti chu HAC na. Abana chu Autonomous District Council na. ADC na. ADC. Abana MDC la. Member. A member of District Council. Council. Na. Akimat soh kei tho na chu. Chu chu MLA ho chu nei le. Saikot Henglep te gam kihom ho hi State Assembly a chu represent kabol u hi a. Tua MDC ho chu nei le district khat sunga eiho khantou machalna ding avetsui diu tina hi a. A chu MDC jong hi kivaihomna hethem kilhen pan u ngai. MLA jong dan le mol helou chu, Three Idiots film chu navet kham. Chia sei tabang uva chu, Oh, hin Lata Mangeshkar cricket i khetsah kigot teitei u chu tuni chan a hi na. Chi chu hai tau hitin. Cricket kichem ding chu cricket team sol u hitin. Na. P4 a tot din keini kou leu chun. Koima cha nui lou de kiti na. Nang chang khat na sei le mi nui ha ha jing chu. Tabang a chu i bol thei thei na i kinganse tau te kati. Ne le dong ba sei. Pu kilo. Ko te le pu wind of change ti vin na. A thu jong ha tan a kilhai pin. Chuna ban a lan jong sa. Ahile, hichi change ti pau hi gamsung mi tulai a, atamjo hi state na kidepend hin na. International to national la kona hi khantouna lui lut thei ham? Lai chu na pa sei. Wind of change ni chepi, akichepi pi pen khat chu chu. Gamsung a kikhelna huili alhunna dinga chu. Tuchan a thalheng i sol ho hin. Atamjo hin state budget ipi ti kisem ham jong het lou chu. Na. Hichu budget kiti chu houbung a jong budget i sem phat u le. Kum kit a ipi pi toh diu ham? Na, pa pi ke. Pulpit i sem diu ham? Na, houin a touna vat tai cho be diu ham? Tia houbung assembly phat le kisei ji chu la na pa lut pu. Chidung jia chu tohgon chu kinei a. Tohgon chu chi bol diu ahi ti phat le. Sum hoi a i la diu ham o, kiti chu abana. Soma khat in hijat hung lut intin, maicham a hijat hung lut intin, um dan chu. Ai, lhing hi, houbung tha kon u te. Kitia sum chu raise kibol a, tohgon chu toh molson dinga budget kisem chu na. Gamsung kivaihom jong chu hitabang mama chu ya. Ahi, tuni chana thalheng i sol ho hi, houbung secretary ana pang kha lou, ngen chang i sol ham jong kahet lou chu. Ahi chu, Manipur budget ipi ti kisem ham jong het lou chu. Ahet u ahile, district a planning committee um louna hi, India pumpi a Manipur a thinglhang district ho bou bou hi chu. Na, tohgon semna committee kiti chu planning committee chu. District khat a dinga tohgon sem ding chu umlou a kikoi dan hi chu. Chu phaila a Meitei district ho, Valley district ho um soh kei. India state dang jouse jong um soh kei. Manipur thinglhang district ho ipi bola district planning committee, tohgon sem ding committee umlou ham? Thalheng i sol ho in adeilou chu papi ke. Ipi jeh a deilou ham? Amaho chun adeilouna jeh u chu, tua chu planning committee umlou phat a chu, ipi toh ding sei masa pou te. Na, houbung khat a chu chairman pan toh ding sei sei ngai e, soma khat chu hatun hin toh uvin lang, maicham hatun hin toh uvin lang, houbung tha jong lhasih le kon u tin, sum ahung um phat le, tohgon chu ken kadei dei, kasei sei bol nau te, ati tabang hi chu. Tua hi, chi toh ding, chi toh ding ti kicheh chet chet a umlou a. Budget khu bureaucrat hon, ningkum a chi department hi crore 10 a kipe le tukum hi crore 15 kipe ho, ati uva, asum ahin pe masa uva. Cheu phat le chun i thalheng ho, akaidoh ho hi mantri hin chal pen pen ham khat chun anop nopna ahin pe hi chu. Kivaihom dan hilou chu, chu chu. Na, toh ding joh chu sei masat ding. Sum ijat lut ding ham ti chu tohgon a het lut ding. Tia chu sum hung konna ding chu vet ding. Phatea kitong nam tia vet lhah ding chu. Ale min agam a kisem dan chu tohgon a sem a, a state budget a ajo lou ding ho chu center a ipi ministry a pat a funding la thei um am na, ti chu vet toh a tohgon a sem. Hiche ho kalval a jong chu gamsung a ngaicha mong mong khat chu mi thalheng ho chun athem aching area area a field a field a, a them a kou khom a, project a sem uva. Chi gamsung phatchomna dinga. Tekahpi na tua Meghalaya hi International Development Agency in fund a bol project khat chi lha chu. A project objective chu ipi ham iti ahile, thinglhang lei lho hon a lho gao ho hi a johna mun market a gangtah a lhun thei ahile, a fresh pet na. A fresh khu ei pao ipi ti kiti ta. A chin pet. Ha? A hoi pet. A hoi pet. A hin set pet. A hin set pet. He, Pa Lut pun sei chu di. Hing set a bazar a lhun a le man jong tam chu na. A hin set pet a bazar a lhun theina dinga chu lampi hoitah sempi ngai ati chu. Lou lho lang toh kisai project hi vanga chu lampi a sem u chu. Tia chu 68 million project khat kum nga dinga min a gamsung semna dinga kiloi lut chu. Eiho Manipur a hi khatcha um kha nailou chu. Gampam a pat a kithopina kimu a project kibol hi. NGO hon neo neo bol ho chu thu chom hi le na. Tia chu Wind of Change in i chepiu chu. Tohgon chu a sem ding committee chu i umsah diu. Na. Pathen lungset a i lolhin uva ahile. Chi a um masat pen lou ahile. Sum hung jou a khat in a nom nom a bol kiti pa chu bol tapou te. State budget sunga gon thei ho tohgon chu gong u tin. State budget in a to jou lou sese chu center a ministry 60 val um chu gamsung semna thei. Hiche a chu veu hitin, ipi ipi sem thei ham sem u hitin. Hiche a avatna lai ho chu gamsung semna dinga poimo ho chu. Mi gam hausa ho, gam genthei, kithopi nom tampi um a, International Development Agency tampi um a chu na. Hiche ho in funding an pe thei ding chu project sem u hitin. I gam u sem tau hite. Chule, tua hi, kum ni a chesa chu, in central government in dan khat, parliament in dan khat a pass a, company len tah tah ho hi sum tong a holna uva hi profit amu jouse u lah a 2% hi gamsung ahilou le society semna dinga na, atu ngai ahi kiti khat um ahi chu. Dan hita chu. Hia chu company len pipi ho jong hin, kum khat a company len ho chun kum khat a profit u hi 5000 crore chang hi chu. Chua chu 2% mei mei jong chu ijat hita. Na. Hichea chu na pha toh nom ho chu ei gamsunga puilut thei ngai hi chu. Hia chu lampi jouse hi i manchah uva i gamsung i sem lou uva ahile. Tua mi lha keu hitalou, Vanlaijawl a March chan, hoilang lang chan lhung ta. Eihon lampi inch 6 a sem ding government in sanction sa, inch 2 a i sem sem nalai u chu. Kikhelna hui lia i mut theng lou le hithei talou chu la papi ke. Ahile, gal kin khat hin sei kit ni o. Keiho lunglutna, keiho boipi hile film lang ahi na. Film entertainment a keiho boipi hi film lang ahi. Ahile, masang lai chun agam neite ho toh hin na. Koi ham agam neite nati chu? Umdan chu Manipur a kati na. Manipur a gam nei ho hiu la, 90% ho ni nei u hi me. Meitei te tina chu. Meitei te gam nei te lo. Hiche lai chun film le ni kibah tho chu. Na. Eiho le amaho hi i thepnau ni kibang to pe chu. Lai chu khatvei ga khel to do Palut pu. Masang chun phaicham gam nei ten ta. Phunglhang gam chu ho. Adi e. Masang chun phaicham gam nei te. Ti te na. Ahile, hiche lai chu umdan chu film ho hi nati kibang to pi e chu. I vang chu ni kiyau nai hi na. Ahile tua hi amaho khangtal pul jing na. Quality sap ti phat to chu. Ahile eiho hi kikhangto thei mong mong talou na. Ahile hiche hi, ahile keiho jong hi plus le ka talent u chu dau te. Kithem hen nang kithem hi ale, ilunglutna khat ahi chun na. Akiu jong in thepna khat, bol theina khat chu kivah ngai chu, kihinso thei ngai chu na. Ahile tua hi keiho dinga hi chance um thei lou ham. Na, amdan chu. Ahile keiho kisuhmo ham. MLA hon kithopi nom lou ham. Ahile film langa ding mong mong imacha hi ahung ahung lou government a kona na. Hichepa ho hi kahet nom chu tam. Kasei chu kahet ta chu. Film and entertainment kiti ho jong hi government in nasatah a promote abol a, nasatah a funding jong ape chu. Funding jong ape. Funding jong ape. Ajeh chu film le entertainment hi gamsung khat a dinga chu, diplomacy kiti, gamdang ho toh, gal hilou a kidehtona, na. Ahi nasatah a kimangcha chu. Eiho, film ho a, igamsung u kivaipohna dan ho, ipi ipi ho, ahoi dan, free hi dan ho, ipi ipi ho, ho avetsah uva, Pakistan ham, China ham a film chu show bol uva le, mipin, ibola eiho gam jong, tia hi ki free thei lou ham, na. Ibola democracy a kipo thei lou ham, anti theina ding, ahilou ahile. Gamsung khat a culture, nichen ponsil, ipi ipi ho jong internationalize bolna thei, market generate na thei chu, na. Tua bang chu, eiho film and entertainment chu, henge, alangkhat a chu, ami ilhom uvin, inchen hahsat toh, revenue generation hi alhom dan a um chu na. Ahivang chu langkhat a chu neglect thei lou chu. Tua Information and Broadcasting Ministry noi hita ta, Culture Ministry noi hita ta. Hiti langa film shooting langa training na ding hihen lang. Ahilou ahile institute sem na ding hihen lang. Na. Ipi hijongle government in scheme tampi anei chu. Ahi chu chu, ijo a kasei chu chu. Hephalou ngen thalheng a isol jeh uva chu hung lut thei lou hi chu. Gamsung kivaihomna Wind of Change in semtu bu te ti pau chu. Chea chu jao thotho chu. Tua IPR kiti, Intellectual Property Rights kiti um a na. Chi khu government in kisuhtah a enforce bol ngai chu. Enforce ti chu khat, dan a umsa chu mipi ajuisah ngai hi chu na. Intellectual property right kiti chu ipi ham tile, nangin nathepna a nakiboldoh chu nang gou ahin. Chi chu midangin, nang jana pelou, ahiloule nang nagimman pelou a, ajah theilou ding ahi kiti khat ahi. Tina hi chu. Na, nang chihna, nang lhoh a pat a hung pot khat chu, nangin, aman naneh ngai e. Na, midangin amo neh neh theilou ding ahi tina hi. Hiche dan chu hoitah a hung um ahile, lasa them tah khat video album atho a, na, min avet nom ahile. Ave ding ho chun avet man apeh ngai hi chu. Na, hiche aman apeh theina dinga chu CD hama sem ham, ahiloule YouTube hama upload a hijongle. Hiche aman upload a chu revenue generate abol thei chu tulai YouTube a jong. Ahiloule CD a joh a hijongle, CD kichoh pa bou chun avet thei ngai hi chu na. Hiche dan le mol ho jong chu, kitup tah a mipi juisah ngai chu. Hiche chu government mopohna hi chu na. Chule center a film le entertainment langa training hen lang equipment ipi ipi hijongle, academy ho hijongle, scheme um ho khu. Ipi ti jah thei diu ham ti chu chulanga hi khen toh a. Central government koma chu thum ngai hi chu. Thum lou beh a chu koiman mi ima mo pe pe lou chu. Chu theilhom khat hi kanei hi, Palum in ducha lheh jongle, athum lou ahile kamo pe lou di chu na. An thum ahile chun, yo, kati thei e kati. A chu, tuchan a ikivaihom dan u hi, inchung uva, Sintex lentah khat a tui dimset. Na. Kilhoh lha lou a, chulanga hi Lui khu gamla tah a tui ga kikhai thua, tui hahsa tah a kimang tabang chu. Gamsung semna ding, khantou machalna ding, funding source na, sum le pai umna mun tampi um a. Athalheng a isol ho in ahet lou jeh uva chu, a pipe chu neo val in. Tapkong a hung va chet chet bep ja kham hilou. Tia chu adang dang a baltin tui khai thu tabang hi chu. Tia chu kikhelna huilhin cho jouse hi khel lou te kiti chu. Ta chu tam palung. Kikhelna huilhin chun film lang a tam khat be in jap kha ti tu chu. Hai, gamsung jouse a jap di chu. Jap di tina ta chu. Tin. Kikhelna huilhi chun nun le a jap di tina ta chu. Na phai. Kikhelna huilhi nati, iti pi nu chun. Tuna Totkunga kihoulim meimei kikhelna huilhi khat ijat mo hina. Hichu. Chi chun malam a jeng hi kai le kai lou chu Pathen thu thu hina. Nang kai kha kikhelna huilhi chu hoitah in jap thei vang le, i kijap tu so so diu. Tuni nang na kinom mei thei hina. Kikhenna khat chu nei tau te na. Henge, kei ka ding doh ing kate na. Pa mi. Hele. Damsel tau te.